khapang ni mare kising sorong na haini haini rong lam sogo tinong ni bai kaisa update tui pimang ga mose sini je sar MLA Ranjit Burma bo tini kaisa koktun sihormani bagai jeta speed post tui kaisa bono sini je Bharatni je Home Minister Amit bono reply dikha je illegal migrants je Bangladeshi je bo je tiprawa habai tongmani abono bobo haike mothaknana tui botini koktun sihormani o koktuno chini sar sika je bo bini Facebook page ni bisingtui bo lukurokno hamjak mung saklaimani go bo haise Central Union Home Minister borom ganang Amit ji tini kaisa koktun ni bisingtui ano ani koktun manmani sahorka ang borom ganang Amit ji no ani khulumate kha kaham yaparo lukurok illegal migrants issue no tui koktun sima bagino thangnai 19 May 2025 salmari kaisa notification ni bisingtui illegal migrants rokno 30 days ni bising naitugui tiklaina bagai joto hasteni chief secretary rokno notification rihoroi sajakha lukurok norokno bo ri koktun no poriwei naidi hinui sakate share bokladi hinui sini sar Ranjit Burma saklaika gabon bagai जों बेलाखेनो खातुंनानि कक जों बेलाखेनो सिनि सारनो सेलिब्रेट खालायनानि कक रेसपेक्ट खालायनानि कक तामनि हिंके बचिनि तिप्रा सारकनो रे तिप्राओ जे इलिगेल माइग्रेंट्स जे हाबै तंनाय रकना मोथांनानि बागै बसिनि जे भारतनि होम मिनिस्टार बरम गनां जे अमित शाहनो थानिवा ब कक्तन सिमानि रिप्लाइ मानखा गमनरक अ जागा नुगै तंखना बनो रिप्लाइ रहरमानि कायसा पोस्टारनि बिसिंतै कायसा खामनि बिसिंतै चिठिनि बिसिंतै बनो रिप्लाइ रे मानि इनके नरक नुगि मानखाना इनके अ भिडिअ मानसाक नरक ब शेयर खालाय रेदि जेनो दाकि दाकि अ सामुरक खालायजाकथोन होननाय आसुकनो हामबाय।